Rutere rwa uria ni wakiri na kinya na kwithira akiruyaira iti kia MCA ndene ya ward ya municipality, na kinya twina Mugambi Kiogora uria kinya i wakiri, na bo bonthe nindi bakethira baitutetherakia kumenya mantu mwanya mwanya egie irua ri. Kethira wakiri ungi Mugambi Laichi na kinya we kethira ai kinya tukethira kinya we tukiarakia nwe na tombe nindi kwithira tukimenya mantu jaria ithirite yakarikia irua riri ni ati bubwongwa, yaumbikia kwithira icichankia kinya siasa cia county ya Meru, obura kwithira nindi ukioneka irua ri. Na tukiambiria nawe, Joel, inya wikethia Umeru, kiuria kia mbere kiria nkenda twinthe twithire tukimenya, nontu mantu jaya kwithira ikarika the last minute, literally a few days kikwingwa kwa bomankana maratathi. Mbere mpambe nkethie mutegeri o Weru TV, marietwa wakili Joel Mutuma Buria, aspirant MCA municipality, but other than that, mwandiki munene wa mawakili kana secretary general. Ndiraithiria uni ndiuga mantu jaja jakarika last minute nontu i siasa. This is politics. Na asiasa aba kuthithia tu siasa. But natwi twi mawakili, atugwita ngugi iria twitaga. Nontu we represent antu kotini. So, mantu jaja jakarika last minute nontu it is all about politics. Opponents aba kuthimana inya. Yes. Na tukiaria, Mugambi, uyu wakili, na nwithirite ukirepresent umwe baria bethirite baiga kwa koti. Were you prepared for this, kana ibwamenya tuntu ya bomba kumira, kana it was a shock? Mbuga, okay, ti shock mono nontu inya 2017 itwarwa na mantu jaja. Exactly. Nda represent umwe baria tukara abo kotini, Senator Mithika Linturi. Na itwarwa na mantu ta jau. Kwanza 2017 yakinyire mwanka tweta kuthikirwa Bomas of Kenya, tariki 6 of August, mbere, nandi eri Sunday iu mbere ya kura. Kwou i mantu jakarikaga. Kwou bantu bakarikara i mantu jakarikaga, na anasiasa nandi iria gitara bethwa bethimana, inya kethirwa ti kuuga i mantu jethirwa jario, lakini mbuga antu bona riria ndaika ya muthia, irio jena bata mono. Ii. Ibwethaira nwethirite ukimenya ntu bomba kwithira bukiumaira, were you prepared? Ta bobo batwi side nandi ya senator tutirai prepared nontu itwathiririe case ciawe. Case iria cierawe iciathirire. Andi aturathirire, aturarikare case iji ikwija nontu i case ciagitirwe Nairobi, na ciathira, na mantu jau i nontu i mantu ja degree, basically mantu ja degree. Au kwa muntu atina maratasi. Lakini guti muntu utiji itwathithirie jathira, senator a graduate University of Nairobi. Na yani ni issue tutiraiji ikeja. Tutingithugania eja. Ii. Na tukielekia IEBC, ni kwirigirwa nindi kwithira, kana mamba ya kwirigirwa kwithira yakiita waru, kana uamuzi bukethira bukibutha kwa rimwe ribwithirwa ruling, na ringi nyumene ringi rikethira rikibuthairwa ruling. In the essence of untu bukwithira bukibutha kwa, na baili babethira nindi batikwithira bakiaya, actually, the three, two, the three bakwithira batiwitigirwa kurun. IEBC by Saturday, ibio babatire kwithira nindi bakireceive maratathi ya baria bakurwira itiki. What is most probable to happen? Uria nkuthugania, ambi ankwire mbere ma, uria mbijaa giceria. Giceria i ngumu mono kurigiria muntu kurungama. Nonga wina yani sababu injega. Indi sababu tera nandi ikwirwa ni degree, ntigwitikia omba muntu ariirwa nontu koti iria itiumba uchunguza. Koti itina power cia uchunguza. Kwi antu baria bena EACC, DCI, baibo bena power cia uchunguza. Koti tu, koti kethikaira mantu, indi koti itiumba uchunguza. Na inya ukaigua ruuju tu ni antu mbikwaria mantu ja koti mono. Indi guti muntu umba kuriirwa, uu na, ejite na mantu a maratasi, na winajo, inya utinajo, i lazima mbere jachunguzwe. Ii, kwou nandi nonga muntu aringija mapema. Ii, no ukethwa kwina kanya kau. Ii, nandi muntu kwija ntuku ithatu mbere ya nyamu iria iu, it's very difficult gi koti na koti, nontu koti, court of justice, na i koti itikwenda kairi, IEBC is a constitutional body. Koti itikwenda kwonekana no ikirungika constitutional bodies kuma gwita ngugi ciao. Kwou koti ni gekagiria ku balance, ki judgment iu ruuju gekagiria ku balance. Ii. Na Buria tukiorekia on the same, EACC nithirite ikitarakia Deputy Governor Titus Ntochio atethirite akiresign ya Minister wa Finance ndene ya county. Iu is an argument mbigitwe na wakili akufile maratasi narua. But narua, Looking at the County Government Act, kwithirwa ugategera kuma sections 10 gwita mwanka 13, no mwanka ngugi one of the roles cia MCAs iku vet CECs. Mwanka narua ntikumenya kethirwa kwi we wona Ntuchu akia vetted as a CEC. Wategera County Government Act kairi at section 30 I, ni kuuga governor no assign roles kiri CEC. Na utegera kairi at the same section 32, County Government Act, iriuga ikauga governor no assign roles kiri deputy governor. So, wategera those functions na utegera provisions iu vis-a-vis, kana twikompeaga na iu igwitwa Elections Act section 43(5), iria ikuuga nabatere ku resign 6 months before elections, then ukoria, if he was never vetted, was he a CEC? So, no twithire tukiuga county ya Meru itithirite ina Minister of Finance? Yes. It is a possibility nontu what happens is, if a governor can assign roles kiri, nontu ni kwa governor rutha rwa kuuga ng'ania na ng'ania, ita certain functions ciaku kiri thirikari ekwa, without necessarily becoming substantive as a CEC. Nontu the only way you can become substantive as a CEC, no mwanka we vetted i county assembly, no ukurukue. Then ugatonya as a CEC. Without that happening, you're not performing functions cia CEC. Yes. But is it right kwithira tukiuga the deputy governor nethirite akibwithakia functions cia CEC ati CEC? Ari. Deputy governor i CEC. Nukwigua? Inya othe Ataire vetted. Ativetwa, nontu ni, yani, ativetwa nontu ni elected. Ba kuvetwa ibara ba appointitwe. Uria appointwa ukavetwa. Nukwirwa? Othe aba appointwa, aba bakavetwa. Uyu muntu elected. Lakini nae na appointirwe CEC. Ukumbigua? Agwa appointwa CEC. Na nakura muchara jwa CEC. Yeah. Nakura muchara wa deputy governor, nakura muchara wa CEC. CEC. Na baruga ira kwandika ki National Treasury. Nukwigua? Ki control of budget, agitia mbeca, aritia CEC of finance. Na iro ragwita mwanka thaa iji. Kuu muntu kwa CEC, ti lazima ithirwe ukibuthairwa vetting. You must. Which is which? Ti lazima, kethwa nandi wi elected, ri nandi governor amwire, of which iu i gintu kithirwa kina, is something up for debate, nukwigua? Nontu ti governor bonthe ba appointa deputies ministers. Lakini ukethira kuna apa ti wa appoint bakuga be, yani be idle mbi na mbi. So mbuga gwe governor Kiraitu ku urendaga riria amu appointa. Na mbuga ni itite ngugi bwega nontu kuma bo tonya no twire CEC. Sure. Ko tutumbi kwa twe nontu riria asamonwa, county assembly isamona, asamona minister of finance, kwa tu samona. Nweta. Kwa no substantive, kwa akerwo tutina substantive minister. Kwina substantive minister. Na mwanka thaa ii, na maratasi jaria saini jonthe nimo saina e minister. Ati saina e MP, e deputy governor nukwerwa. Kwou nandi gintu biu ibiure bia bikethwa bii kotini. Na sheria i very clear. Election Act section 43(5) iriuga muntu 6 months wi public officer no wigithwa resignire. Na ikio ntu rwonere ikiria ara ki integrity report iria. Integrity report iria ikiri iria yandiki EACC atuma ki IEBC, bati gitatu bati na basis. Ikio ntu kwona yandiki ikiurwa kethirwa Titus Ntonchio na resignire. Bakauga ibakuthithia uchunguzi buu. Yeah. Na ata resignire. Ata resignire, of course. But you see, nandi kiria giti gu come out clear is, watega niyo section 43(6), ni kuga baria be exempted from resigning. Igatara president, ikauga deputy president, ikauga governor, ikauga deputy governor, na ikauga MCA na member of parliament. So will you force a DG to resign So, while he's still substantively a DG? It is a question of law. Ndeje ingi, tugwitikaniria twinthe, he has never been vetted to become a CEC substantively. Na watega County Government Act ni kwa governor rutha rwa gwa appoint muntu gwa act policy, kuthithia policy roles substantively cia thirikari ewe urakwigua ndagwa appoint aja, nditira ngugi aja without vetting. Those are the questions nandi iria cibatire kwithirwa cikia raise kotini. Yes. But ni tukwithira tugitikanira kia, well, ataire vetted. Kuu no ethire tukiuga ati CEC, but still na performere roles iu. Yes, but nandi kiuria kiria babu babatere, everyone na then abatere kuuria is, can someone perform the functions of a CEC cia finance without vetting? The answer is yes, kethira uri appointed. Yes, but nandi ni on the other hand, ubatere gutegera ukauga atiri, kwina role iu e governor eku appoint. Eku appoint. No ae muntu rutha rwa kuthithia a certain function. Then does that mean that he is a public servant by factor of the fact that governor no taga County Government Act iriuga deputy governor no ae assigned role i governor kuthithia one, two functions tu? Then does that substantively make someone a public servant? Wow. Nkugwata, lakini very simple. Kethirwa wasainwa utikurwa muchara, that's fine. Lakini uyu muntu nandi ukwani muchara, yani nio role ewe. Nio ngugi ewe. Kwou naere nandi public officer. Salary ni kumaanisha you Ii, nontu uri on salary e deputy governor, no ka on salary ingi. Okay. EACC bethirite bakireta untu buu kinya bo the last minute. Is it politics? EACC, nya 2017 u baretere uu. Baretere, I think, tibo bakureta, bariuga bakurequest ya IEBC. I think the problem ilayaga na IEBC. Uni ki yakwa ntegete, IEBC niyo itigwita ngugi yao yongwa. IEBC ibo bethwa bena makosa. Nontu ibo bagwitia report iu muthia na EACC itura ina report. Inya ukarakara ukethira acichenjetie after mieri ingi, ukethira antu bangi. EACC antu baturaga kuripota na noni umwe wa police station. Na nandi ugetua OB na arua ruju ukwerwa, no gwikethwa ichenjagia, lakini IEBC ibo bethwa bena makosa kuringana na experience iria ntegete magamba jaja ja elections na mbi IEBC ibo bethwa bena makosa side ya mantu ya integrity. Yeah. Na tukiaragia county ya Tharaka Nithi, the governor, Muthomi Njuki narethirite kinya we akiappoint uratwika munini wokie. Apparently, i minister, nethirite i minister ndene ya thirikari, na ata resign. What fate yake ni iriku? Ntikumenya wakiri ba gavana Muthomi Njuki bau, lakini uni nkimweja na ndi nkiuga advice, kabwiri guchenjia. Yeah. Nukwerwa? Nontu iu buru, yani i violation, ni against section 43(5), Elections Act. Kabisa. Na inya bageta thaa ii, nontu IEBC i mantu mono no ite yabakiria. IEBC uni mije ni mantu mono. None inya antu bangi irakiria, ira both tukwendi kugweta mariitwa. No ite yabakiria, nukwigua? Lakini iu ika form basis ya i, weta ucinda ika form basis ya election petition. Iki muntu uria ugacindwa no ethithie na election petition, na nyomo ere iu, na issue iu, na ageta agacinda. Do you agree on the same, na batere kwithira ichinjagia kana? I agree na batere kwithira ichinjagia, but I don't think Governor Muthomi atina advisors. My thinking is, yomba kwithirwa it's in the public domain, ibo bakuga is still a CEC. You see, resignation is a letter. It's just that probably batireta gusubmit, then kwirika that letter is missing, a resignation. Nontu resignation, the CEC is still resigning from the governor. Nontu nowe amwandikite. So I don't think Muthomi omba kwithirwa e atina advisors bakumu advise, amenya that section 43(5 nabatere kwithirwa resignite 6 months. It's possible he resigned 6 months before the elections. It's just that probably itirekwa in the public domain. So, but ingwitikaniria, that is a flaw. Outright, utiumba gwa appoint muntu e still an acting na substantive, vetted and approved by the county assembly, afu umu appoint still a deputy governor, na bado ata resignite. Yeah. Kiuria kingi kiira nende ki, actually on the same county ya Tharaka Nithi na kinya county ya Meru, ara kwina, kana kwithirite nende gukioneka baili bau, deputies bau baina questions kana queries. In case gukerikana, well, deputy atiumba kwithira nende kana inya twaririe Meru, ntu atiumba kwithira akiran, what happens? Kiraitu omba kurun alone kana in a few hours cia kuria muntu ungi? Utiro me, of course, the constitution, it's a joint ticket. Utiumba kurun wi wenka ugategera article 180, iria ikwariria mantu ja election of a governor. Utiumba kurun as a single ticket. So I'm sure in case of nyomwere u na kugatwika kwina room yawe ku appoint, nontu of course, what happens is you present your nomination papers. I'm sure no mwanka akaewa room ya kuumba ku appoint someone else if it comes to that point. Yakinya igita riu, no aewe room ya ku appoint someone else. Is there enough time for that? No, time ni ya kurukira. Time iria candidates baeie e guchange ya running mates na ekurukire. So, I don't know muntu imbiombi kugita nonga ugeta High Court kana tribunal IEBC, so that you can get such orders. Nontu time nekurukire sheria ne, yani ura sheria iganite time nekurukire. Period antu bai yo change ya running mate nekurukire. Na if at all kwithwa ugwe utina running mate, imakosa, imakosa yani burathithitie, then utumbi gwitikirwa. Ii, itiketi iu igafail iyo yonthe. Ii. Na tukialakia maratasi aya batire kwithira ikia submitted, actually berigiri kwithira bakigakia on Saturday kana auke actually. IEBC ikombikia kwithira igakia nindi ntuku mbere, bakabaa more time kana what happens? Nwije ile i date ci set. Set. These are set dates. Statutory, o muntu ena time wera agapia within this period. Babambia rukiri ngwitikia Mithika akambia, then Gavana Kiraitu eje, then Kawira thaa 8, yani gintu gi set. Yeah. Ntigwitikia IEBC nwije itaa ngugi na statutory timelines. But ti change uu, unless wabaretera court order. Nonga ugwo nandi wabakompel wabaretera court order wengwa, iria umba uchinchia. Ukerwa ugwo nandi ukeja ntuku imwe muntu bugo gwi gintu uta comply yakio. Lakini for IEBC kayeterete candidate. What happens, ugatega section 74 of the Elections Act iriuga kwina time after nominations ciathira, IEBC ikethwa ina 10 days cia kuthikira election disputes. So, kwina time yumba, iu 10 days iu, icio cikethwa ci serve a period ya bara bakwigua be bainyirikite. Yumba kwithirwa nukwigua deputy governor ukumbuka ata qualify, then you raise that issue as a dispute. Ukauga, either itirari makosa jakwa, kana i makosa jenu bwathithia one, two, three, kana these reports came in late. Nandi those 10 days, irio nandi muntu omba gu present issues ira akwigua iciramwinyite, kenda nandi IEBC i consider whether to let you in or not. Yes. Na tukielekia kibara nindi wethirite, actually kwi kinya ungi nindi urethirite ai admin, ward admin o mbeu, kinya IEBC ayuke maratathi nethirite akira wata resignire. What exactly shows muntu na resignire ibarua had written ikuria kwamukira muchara ontu, well, muntu nwethira akiandika barua na aka backdate. What else ikaonania muntu ubu na resignire? Resignation ni barua. You resign through a letter. Iyo ingwitikia niyo the primary document iria umbi gu produce ukiuga no resignire. Nandi, we nandi ukuuga no resignite, lakini bado nukwendelea gu conduct duties. Na umenya IEBC itumba kumenya uti resignite. Ni opponent oku ugete eta uge. Kwou na ikethwa uu ombe uu, your opponents betire baikia mbuga that evidence. Ba raise that nontu kwa IEBC no raise, you can raise a dispute, you no file a protest. Ti lazima gwita kotini, kambinya kwa IEBC tu. You can raise that issue. Kwou nandi itherwa your opponent bo betherwa baki, kagwa any citizen, concerned citizen ageta aka raise issue. Yeah. Kou no twithire tukiuga, well, no withire nwandikite barua, but you're in the payroll. Ii, nandi ou wakili akueleza, you have to prove. Mea tuuga na sheria, uria ukuuga, no ubatere kwonania biria akuuga ibiama. So, kethirwa uria aruga, "I resigned," but opponent oku ena evidence ya kwonania no a receive muchara, kana nwithirite ukiendelea gu act despite kuuga no resignite, nwomba ku raise a dispute. But kawaida, baruga aki ni ng'ania kwonania you resigned. Baruga duly received, ugaikia ki employer oku, ugetwa kethwa ija ward admin uu akandika baruga ki county government, igeta ika received chief of staff, aka resign, akauga nandi nku receive kana ngu accept resignation eku. Then that forms part of the letter, documents iria wikagia ugi submit ki IEBC. Yeah. Na tukielekia baria bonthe bethirite bakiikia, bakiichikia ndibene, kwina MCAs, hundreds of them, baria bethirite. You want to tell me that bonthe they are clean? Kana gutonekana muntu awita koti kupinga nabo? Well, nwije, ni mwamba uti mugwate ni mbi, mureka ayo kana mumiru uguo, yani no, unless muntu ete a petition, a raise that issue, then no one can do, yani IEBC itina nyomo iria iu, atina mechanism iu ya kumenya. Unless muntu eta uge. You see, ki petitions ici, I think that's why most of the petitioners ugatega barekaira IEBC na DCI be interested parties. Nontu uu elezere, no mwanka court ika need more verification. Nontu on one side, wategera kwi bamwe bakuga, "This is a genuine letter," na ungi ndee aruga, "This is a genuine letter." So, nuje court in such an instance, itiumba kumenya which is genuine, which is not. Nandi au nio court irelyaga on, ja narua, for example, yere IEBC kanya ga kumba gucokia. Kenda nandi igua the side of the story from IEBC being a constitutional body iria umba ku verify. IEBC nio iga take time ekumba kuewa some of this documentation from the DCI na aria iku need. Kenda nandi uria ukethirwa agiswear affidavit on behalf of IEBC, ombe kueleza akiuga, "Tugutega cii sawasawa," kana "Tugutega iti sawasawa." Then court nandi i consider those arguments. Yeah. Kwina enough time for that? Onto, it's more or less of a process. Tuume aa twite kiri uu arete verification and all that. Time iu ikethira ikiana taking into account that, actually, rui Friday. After that, Saturday, what happens in such a scenario? Court ina power. Nontu watega Article 165, court iruga ina supervisory jurisdiction over tribunals. Na IEBC ikara nthi kuthikira disputes is a tribunal. Court no extend time. Court no yuge specifically for Meru IEBC commission, no extend time ikauga, baga submit Saturday, probably ba submit inya next Saturday, but igekithirwa igu extend time through a court order. Nandi uu wakili akueleza is the same thing. No mwanka kwithirwa kwina reason iria ikwejanwa iku extend. And in this instance, court ikwigua mbuga ni kwenda ku verify more, kana ni kwenda kwa these parties iria ibatere kumwa opportunity ya kumba kutegera into bwega, kana ichunkuna biria bireti. Nontu you see, it would be very unjust kuingira muntu based on allegation ya petitioner, uteete muntu ungi kanya nawe ga ku prove. You see, that's the rule of the thumb. No mwanka kila mtu akathikirwa. Ikio tumi court ciithwa ci court, the judge ethirwa an arbiter, kana muntu ukuthikira ntere cionthe, akathikira ndeji na akathikira ndeji, the akagita igamba. Yeah. Na tukiona untu bwithirite bwikarika ndene ya county ya Meru, do we expect kwithira tuigagua mantu aya yakiumaira? Because maybe kwi barauga no twikie bwendu bako no ti bangi bagwikia. Kana does it mean someone will learn from this na kinya we ethira aita koti? Uriuria mantu Kenya. Yeah. Jai mantu ja happen everywhere. Ja happen everywhere. So it's not a No, I think the topic now in the country is the issue about integrity. No, people integrity. I think antu nandi nyo ataka social media, nambi antu be me concerned na mantu integrity, nambi. Koguo ga file ni issues igwita guntu gukwingi mono. Na mbuga tiga ta Meru na iba twina nyomo ere kwithwa iba imandi mbuga in other counties mbuga barikia by some other day kwa antu bena time. They can still move to court na bakathithia uu. Lakini o ta uu Joel auga, issue ya forgery. Issue ya forgery iti prove rau kotini. Nugwerwa? Itiumba, yani itiumba prove rau thayu. Uu antu bakuthugania. Nontu nyokeja ukauga uuni, wakili, ndina certificate fake. Nukwigua, i lazima nandi university iu ukuuga indajukitie no irete baruga, nani ira ukuuga indaiguite, ira nkareta, nani irete, yani kwina very many issues. Kinya baruga ira ikeja mipinge, ukwirwa nontu ukauga ekwa i forgery, mbuga ekwa i forgery, ukwirwa uu, yani, ni issue ikwenda, yani, issue inya kwenda antu batake, yani court itake evidence. Court itubi kudetermine uu, lazima itake evidence, antu batake witness stand, baite ushahidi, basweye, nambi, nambi. So it's a process. Ika be process. Process yetu, mbikana na twina timelines, iu twinacio. Yeah. Na tugia kiuwe, Joel, kwithirite ukioneka kana untu bwikarika, iya ka antu baba bethirite bakibanga because wakili aina client in court. Do you think, psychologically, kinya bara bangi bakwithira baita mambene, ibamenya untu bukethira bakiumera na baina enough evidence ya kuthetera the client? Ugatega some of these annexures from all these parties. Irethirwa i from the petitioner, uria ufailite petition iu against Governor, I mean, Kiraitu. If you look at biria bikwa filed against Kawira, biria bikwa filed against the senator, wategera all of them, everyone has put annexures. Na watega kwina bamwe inya bekirite annexures from the DCI, bangi bekirite annexures from the universities. So I think i timing, you see, psychologically uu ukuga, i siasa. Na siasa i timing. You see, nandi, I think au nio antu bakuthimanira gwe, uria tukuuga, it's all about politics. Na eventually, is nandi for the court gutegera. Nontu nandi court nio iti allowaga politics kiri court. It is about facts and evidence iria ikuretwa. So aria nandi uti no ati court iga play to the public gallery, kana kirindi kiria ukureta, kana it is all about wakili oku, facts iria agu present na biria ugwe winabio. If kwina document ikwirwa itina supportive document, nagwe ukareta iria ikuuga nio igu support. Then court igategera, aria court ikaigua iti satisfied, court ni ita experts. Ikauga nandi experts ibeje bathithie expert reports cia gutega kethirwa i signatures, gutega kethirwa i letterheads. Mantu jamaingi jategerwa. Aria ikuigua iti satisfied, court ni uge under urgency. Kethirwa i a certain university, give us a response within 2 days, and of course being an order, a response iria ikaejanwa. So kwina mantu jamaingi mono jaja jagatonya into all those petitions iu ciete filed, na court, being a court of justice, iga deliver justice. But also kwina aspects ingi nontu kwi baria bafailite ingi ciitwa preliminary objections, bakiuga court iu itibatere kuthikira mbere ya IEBC ithikira. So nandi kwina aspect iu ingi court yomba kuamua ibambe ba submit the documents ki IEBC, then uria ukuigua ati satisfied, a raise an issue before IEBC ituike a dispute, then within 10 days IEBC igite igamba. Ruling iria uria ukaigua atanganirwa nandi riu, no eje acoke kairi court. Utikio kiumurigire nandi gucoka kairi court, gu challenge kairi. Does it mean antu baba babatire mbere kwithira bagita kiri IEBC? Iu nio, iu nio argument procedure. Nio procedure iu. Article 88(4) ya constitution is very clear. Ime pre-election dispute. Tutiaringa inya kura. Nukwigua? Turingire kura, iyo cielwa election petition bugeta kotini. I pre-election, cia i mantu ja IEBC. Issue iria irio pre-election, cia nomination cia mbi na mbi, kuna tribunal irio cia IEBC. Na irio. Ikio tukua antu ibambie no mbere, o wakili uu, weta buru igwa ucinura mbi nandi ukathithia u appeal High Court. Indi mbere ubwiri kwambia IEBC aria. Indi nani ndithugania muntu umume uteaja uthithia mantu in reverse. Kethira nukumenya eventually mantu jaja jacoka o aja kwa determined. Why not determine them once and for all? Kotini kenda ugita inya gwikia naria, uti muntu nandi ugu expect kairi eja ku raise another dispute before, nontu nandi ukethirwa ukirwa kogu challenge kairi na nurari ugu challenge. Does this mean, weta uu, will they not argue that utina confidence kiri IEBC? Nontu utikwambiria kiri yo ni bukubatire. But you see, nandi kira ugutaga ki petitions iji, bira bara baingi bagu challenge, barigwa bakauga batikwenda in the first place candidates baba submit for nomination. Nio nandi the other parties, opposing parties nabo bakauga IEBC ni ambe inenkerwe. Nontu ugwe wi challenge kira utiene. Uriuga nti nabio, yomba kwithirwa ndi nai. Ndi nabio. Nandi undeke umpe kanya mpambe mpresent. But nio katiba inya yo ni ikuga ikauga, article 23, iriuga ikauga court ina power ya ku determine any issue that is constitutional in nature. Na ikaja na reliefs, iria ikuigua ni ibatere, irethirwa injunction, irethirwa conservatory order. So nandi yomba kwithirwa kuura ukuigua, mbere inya twikia court ni eja na conservatory order, twambe tu verify aria, aja kotini mbere twita IEBC. So it's just a ping pong. Ari, wakili au, gakuga wora mantu ja kubwira. Imu, sheria, kirate kumenya, sheria musumeno. Musumeno junga, musumeno junga. Jutama mbere na nyuma. Maana ku sheria, kwanza issue ya eligibility, nontu niyo issue iria ikwarise mono, nukwigua? Sure. Iu iritamano ya IEBC. Article 88 is very clear. 88(4) is very, very, very clear. Nukwigua? Is very clear blue. Lakini nkumenya uu akuuga, muntu ainyi neeta High Court, kwani wita High Court mbere o inyi ukamatuka High Court. Inkwerwa nontu High Court is there, i open, na gokurea mbeca. Mea kira antu batamea, kira gitumaa court itwitikirie kureaga mbeca ikenda ufairwe igamba. Ni umwe akurea guntu utonya, ukarea tu inya kethira utikwendekana, ukwigua? Nandi weja court ikwire nti ukwenda. Indi nijukirie mbeca ciaku. Ukwerwa? Koguo ti muntu ukaregerwa koti. Lakini tio procedure, lakini nontu koti mbeca igwitia. Wetwa ufairwa urie mbeca, i thirikari kwenda mbeca. After au nandi, iria ukerwa ri, uringiambia kwa IEBC, uguo nandi, lakini ontu atuta kesi yaku atumicokia kwa IEBC. Gwate wiki. Lakini wita koti nukumenya baucokia ura kiri IEBC. Ii, gwate wakili. Me ngugi na wakili ari. Na inya ndi wakili na imbiji. Imbitaa uri nya we koti mbiji mbwiri gwita kwa IEBC. Imbiji buru bou. Nontu muntu oku uragusukumire, uti ungi ukagita na muntu ura usukumire arigwa. Ugatonya antu ane akui. Tribunal i Nairobi iri batu i Meru. Werwa, ugatonya i koti ya Rwiru. Kwou njo mantu jau na. Ukethira twicokaira, wende nkumenya, witha ndi buthunguthaa na. Ii, ukathunguthaa kuria akui mbere, wengwa nuri. Utegere ukethira ugitagura tukethira twicokaira na rwaria ruu kenda tumenya the expected, kana bura nende ukomba kwithira kwikarika, na ambara ineni nkurigana rikethira rikita waru, kethira ugitagura indi no wendelee utuma maoni yaku ki 40321, tukethira tukielekia amwe ya maoni yaku twicokera nyuma ya kaita kati kuraya. Edith Mwirigi, Edith Mwirigi, Edith Mwirigi. Iwe tukwenda. Edith Mwirigi. Mugeni antu betu. Maritwa mbetagwa Engineer Edith Nkatha Mwirigi. Ndi umwe wa ekuru baria bagucwaa giti kia Mama County, ja kiria twitaga Meru Woman Representative. Ndicwaa giti giki ja murwiri kiumbe kana independent candidate. Ndi na mibango imingi iria mbangirite antu betu ba Meru, na uni ndi muciari na ndi muyuthi. Inkwelewa thina iria cionthe antu betu baitaira ntuku cionthe. Ndiburomba na gitio gikinene mono, tariki 9 mweri jwa 8, bumpe kura cienu. Ririkana, kunthura, ikwithura. Baturaga, bakiuragia, Mama County, wetu ni uriku? Edith Mwirigi, maendeleo. Edith Mwirigi, ngwataniro. Edith Mwirigi. Turi o mbere, turi o mbere, twina Kireria, turi o mbere. Mbitagwa John Kireria Mubobia, MC wa Igoji East Ward. Mbere ni ngucokeria Murungu nkatho nuntu bwa gumpa kanya ga gutongeria antu ba Igoji East miaka 10, na ingucokeria antu ba Igoji East nkatho nuntu bwa gumpa kura ciao. Na kagita ga gukinya kairi, ni nkuromba mukari wa Igoji East, tariki 9 mweri jwa 8, umire rukiri mapema, wije undingire kura eku, kenda twendereithia ngugi aa tukinyitie, twenderee gwakira aana betu ba ECD classes, kenda twenderea gwikira floodlight, kenda twenderea kuthondeka security, kenda tumba kwithirwa twina investors babaingi ndene ya ward yetu, na antu betu boona a kwenderia thokone injega. Twenderea kuthondeka barabara ndene ya ward yetu, twenderea gwikira ndunji na gukiria urimi bwetu na kuthondeka Igoji East, kenda ithirwe iri ntura injega ya kureta kinya investors. Uu ndiromba kura na kiama kia UDA kiria gitongetue ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni nkuromba antu ba Igoji East, mwekuru, mukuru, atana baaya na ari bachia, tariki 9 mweri jwa 8, umire rukiri uringire John Kireria kura eku. Kura gwa Kireria, usawa kwa wote. Igoji East turi o mbere, twina Kireria turi o mbere. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. With our NCBA Bank Home Loan, we can finance up to 105% of your mortgage and give you a repayment period of up to 25 years. Daddy, that is 25 birthdays for me in our own home. Many, many suppers together. Lots of laughter with mommy. We know that it's not about the house, but the many memories made in it. Get an NCBA home loan with up to 105% financing. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. NCBA Bank. Go for it. Niwe nontu bwa kwithira witite na mbere kugwatanira na batwi kirwaria rwetu wa ugoro bwa rwari, na mantu aria tukwithira tukiarakia nindi aria tukwithira tukiona koti yagita na mbere kaitene ka, na twicokera, Bwana Joel, tukwithira tukiarakia mantu yegie ntu cio kwithira nindi ai minister, na nontu kwithirite ukiuga, well, ni umwe na ngugi ethirite akiayawa, kou it doesn't make him CCM, right? Does it mean kana ni umwe na kuonania if governor akaamua achala antu specific bachali kana ba thirikari ni elected, no kwithire county no operate itina CC? County itiumba ku operate itina CEC, but you see these portfolios ni creation. Nontu tega for example, nontu twategera from this perspective ya deputy president. Deputy president, katiba watega iriuga the president shall assign roles ki deputy president. Kio tumionire at some point kwagire itawanga executive order number nga 2, iria itikire away the functions na cia allocated kiri Matiang'i. But you see, the deputy president never resigned. Nontu section 43(6) of the Elections Act iruga deputy president atiumba ku resign. But functions ira aitaga as a deputy president, some of them were chipped away. Chira approved. So it means kwina functions ira president, kana kwina prerogative, kana rutha ruria ja County Government Act, iu tukwariria section 30 na 32, iria kuga governor no ejane some portfolios, iriuga may assign, no ejane ngugi imwe ira itibatere kuritwa i a CEC chiritwa, for example, by the deputy governor. But iri portfolio, nontu kwithagwa kwina accounting officers kiri docket we finance, but kwina other portfolios ira chija created, Ministry of Agriculture, I mean, kana iu docket iu, county executive for tourism, county executive for trade, na niri portfolio, no athithie restructuring. Nontu nukwona inya president, for example, ki national government na restructure iria devolution, itengo bimwe bigatuikua, bigaikua bimwe anga ki defense, ukethira jeshi kwi bimwe iku run. So it is possible, kwina amwe aria functions ciumba kwa run, gutina CECs, na kwina aria nandi kubatere kwithirwa kwina CECs bagita some of these roles, yes. Na tukeelia on the same kimantu yegie IEBC na timelines iria ithirite ikaira, Mwana Mugambi, does it, moving forward, ku avoid the last minute rush, itukwithira tukiona thaa ii, IEBC no ithire i set a timelines na kuua, well, kethira wina amba riu mbikia kuriria muntu, maybe ita kotini maybe a week earlier, kana ibatire kwithira ikari ou, kenda muthiene, inya we withirwe ukithitangaa muntu. Ya baria tukwona. Gintu kimwe ntakwira, tukwenda ukwira, umenye amwe nya IEBC kwithirwa no irigiria antu, kana no iset timelines inya earlier, kwina article imwe ya katiba, article 99. Article 99 ya katiba igatuma muntu wonthe uria wi ukwenda kurungama arungame. Muntu wonthe. Inya na basungu bona Mombasa, bao, nukwelewa? Nontu uti muntu ura exhaust appeals ira kana mbi. Kwou IEBC, I think, katiba ya 2010 neri ambitious mono. Eri ambitious mono na chapter 6 ni nthongi mono. Lakini yerungikirwe i case yo ire mbere, ire Uhuru na Ruto. Riria kworua kiba no barungamira bena case cia ICC. Constitutional Court iria tene iria yauga they are, benyomwera, they are not guilty, nukwigua? Yani, benyomwera mwanka bethe, they are innocent until they are proven guilty, nukwigua? Na yauga they can run for presidency. Nandi iria niyo yaraganirie, nandi koti ikio untu iremawa, koti yaremwa, constitutional bodies ta IEBC nandi yaremwa ku implement nyomwera, na EACC yaremwa ku implement chapter 6 iu, and i chancing, abo chance, ikio untu kwona tu begitwa uria tu bagite 2017. Ti au ukethwa kwina mwanya mono. Ugetera mwanya. No ura tu. Tiga tu iu kwandika, kugita, kugita, lakini utikio, uti mwanya, uti mwanya. Antu bonthe ukabona ndebene. Bonthe ukabona. I think what happens is, ou akuga, nontu nya, for example, let's say the High Court decides to bar, kana ikauga ng'ania na ng'ania atirungama. Akeja akigufile inya appeal. Inya karatasi karia kamwe getwa notice of appeal kana petition of appeal, kana memo of appeal, kuuga nandi nakwenda gwitia to the next court. Iriuga already nakwenda ku exhaust options ciawe cia appeal. So, na iriuga article 99 iu ariria, iriuga ukagita muntu wa barred atira exhaust. Ketumigwa kwi muntu inya ja Sonko thaa ii, e Supreme Court. So, utiumba kuuga inya we akarungama. But you see, kiria kiumba kwithwa ki risky is timelines ireme cia ku make sure, nontu kwi aria the reason why tu submit maratasi June thaa ii is so that IEBC has enough time ku submit documents ciumba kana ballot papers ciumba kwa printed. So au nandi ping pong iu niyo yumba gutuma muntu akaremwa kwa printed on time. But nije nayo court orders ikauma, ikauga no mwanka ng'ania ethirwe on the paper. Utigwe kiarigiria mantu jau jakarika. But eventually, let's hope for justice, na tuone mantu jau uria ja play out. Yes. Na mbere tithira itukiala ki SMS iria itumia ntu nkone inyingi i ciaku, assuming that the worst happens tomorrow, what are the options for the three? Tutiumba gukara tutina governor, of course. Tutiumba kwirwa Meru iti nandi ati bonthe bo bathatu bakwirwa bati. But kwina bangi independent candidates. Is this their chance? This could be their chance. Yamba kwithwa ari, yamba kwithwa nandi ni opportunity. Those bara barungi independent, finally bone kanya ga, nontu these are the three main contenders. Yeah, sure. Riu mabo mantu ri, baibo the three main, ikio tumi ukwona kivumbi ki revolve around the three main contenders. But ntikwona scenario iria gutwika ati all three, kana, yani, bethirwa all of them are bad, that would be a, iu iti, ntikwona jaka kwina possibility jeu. Assuming umwe akwithira akia bad, ena atia mpikia kwithira akibuthakia? Acoka ara kira IEBC ara buthunguthite? You included, actually. Kira mbija, ura mbija Kenya uni. Kambija muntu wote ura umbi kurierwa ikoti ruju, ageta level iu ingi. Kwina Court of Appeal, nukwigua? Na gayeterete, njanji utike bagwita Court of Appeal, abeterete ngugi iu. Lakini nandi thina i timelines iu. Lakini amwe abou, otora Joel akuuga, guti timeline yumbi gu supersede a court order. Court order iitirwe, ni iitirwe. Ii. Na tukielekia kiri mantu yegie kana moving forward, does IEBC stand to learn something ki kinya mawatho jaria bethirite baikaira kumania na mambo ya tukithira tukiona? I think IEBC bati kulearn. Kumania na uni, bati kulearn nontu uria nkwona begita thaa ii nou bagita 2017, na ntikwona bena any changes. Changes iria iria akia bachinchirie, election managers babaringa transfer na mbi na mbi, but no uria mantu, no uria bakugita. No uria bakugita. Kinya bweja kotini, wakili bao batikwija kotini. Yeah. Yani lazima bwite bwabachwe bubasafu. Mea kethwa IEBC, they're interested in these cases. Petition cionthe cio file tugwita guchwa wakili ba IEBC, which is very wrong. Thaa ii IEBC ibwiri kwithwa na ni therwa yandikite tia, thaa ii tia uga IEBC wakili baria baandiki ofisine. Iete law firm antu ta batu ngugi. Be mawakili andu ka ugwe we contract ya IEBC. Kwa wina wakili bao regions cionthe. Lakini ukethira bandu bena uthao buria, na kwi ura IEBC ibehave, IEBC, na inya wakili bau beta no babehave, au nandi ukethira kwina mukuchanio. Otherwise, kethira ibakwija haraka na mbia ni mantu. Inya Kenya bona je mantu ja straight. Reluctance yo, no ithire ni itumi untu butetire ko, buria bubatire kwithira bwita mbere gwita koti. Babwiri kwija kotini, bakera koti umu, twacoka kibo. Indi batikwija inya bera koti umu. Ii. Bure, do you think lawyers ba IEBC ibakufail on that aspect? Most times I think kwe kwithirwa kwina uka laxity kiri most government entities. Nontu what happens ni o court kaethira ithairie kona jeka kwithirwa kwina magamba jamaingi sana against thirikari, ikaba ka room kau ka free will. Nontu bariuga bakauga batwi clients bakeja gitwi janarua na ambi instruct na nkaeja na instructions orio. Court on the other hand iraithirie ikona body ja IEBC, other than petition ii chikufailwa Meru, kwi imwe chikufailwa Nairobi, Mombasa, is the same body receiving all these petitions. No mwanka nandi ikare nthi yamwe, ki region yetu ya Meru, nukaewa ngugi iu. Janarua nandi mea petition irafaili igoro, narua bakwija court, IEBC itirari kuewa kanya ga kurespond. But bakuromba time ya ntuku 7, ba respond, court yarega. Yauga ntuku 7, of course, chikethwa nandi chi push the limits. Yauga no mwanka bwaewa mwanka ruju. Nandi of course, nandi niju yau ikaba push nontu barega kurespond, kekethwa igi put petition ira at risk. Nontu either ina risk ya ku go unopposed, kana ina risk nontu kwi baria bapingite, kana ina risk ya kutuma court ikaremwa ku make a proper determination. Nontu IEBC niyo the body iria ibatare kwa court a proper picture, kana mbicha injega ya kuuga case iji ikari uju na uju. Na maratasi jaria tukwirigira babethirwa benajo ijakari uju na uju. Yeah. Na tukielekia ki public servants, away now from what you are seeing in Meru, ikwithira tukioneka antu babaingi bakurita ngugi ki thirikari, both in the national government na kinya in the county, bakiringa siasa outrightly. What's your take on this on the law side? Of course, that's illegal. Nontu Have you gone to court over the same? Kwirwo twageretie gwita koti. Indi iu eri 2017. 2017 twageretie gwita gwe, indi tutetire. Lakini thaa ii nkwona nandi ta, yani, ukethira county government yonthe i campaign ya one candidate. Nukwirwa? Lakini nwije naku kwi gintu gitiumba ucithania. Yani, it's a question of choice. Nontu naku nandi ri, Article 38 iri political right nambi nambi cia muntu nambi. Then again, nandi, yani, kurema ku differentiate between ngugi na ugo nontu, as long inya kethwa ndi civil servant, bado ndina, I have my, ndina, ndi uni nandi as a person. And of course I must vote, na kwi muntu uria nkaringira kura. Koguo, iu it's a tricky question. I tricky question kidogo. I tricky, yani, ntikumenya yumbi ku enforced atia. Ile regulations, lakini they cannot be enforced. It's tricky mono ku enforce. Tricky. You see, what happens is, muntu akeja a twist, auge nate ugukonnote wi siasa. Nontu tuge, most of the cabinet secretaries thaa ii, actually they have gone full throttle siasa. Nukubona iguru ria ngari, which is against the constitution. But nio nwijira most of them will come and hide. Bauge atuku sell policies kana sera. Atukuuga bira tuthithitie twi thirikarine iria irio, na thirikari iria irio ni gusupport a certain candidate, uria nwe withiritwe agi associate na thirikari iria irio. So ategera ndera ukona every time kwi muntu ugaichitha. The same as bodies ii cia ii NCIC, ukauga muntu anga kuuga kirumi fulani, eja akauga kirumi kiu igwa ugu interpret uju, uni ndagi interpretaga uju. So bodies ii, I think, tinka tuike sheria ina parameters ikionanagia what is outlawed clearly, na ndeji ingi nyayo tuge, kethwa i cabinet secretaries na thirikari, I mean, katiba iruga baka appointed by a siasa. Let's stick to it. But you know, it's impossible. Ukethira kwi rimwe rionthe kwi cabinet secretaries batwire in politics. Na beja bariuga bakauga, "Yes, ndina qualification, ndina degrees cia gutuika cabinet secretaries in this portfolio." But muntu uria na background ya siasa, imagine kuwira muntu uu akaria siasa. It's hard. Very hard. Very, very hard. So moving forward, we should expect ministers, both ba county na kinya national, kwithira bakiringa siasa openly. It's not a policy. Yani, itiumba, whatever they are doing is against the law. Yeah. Na begita out of, I don't think there's a policy. Tina, ntukuthiga kwina policy mbuge ya county, ka inya national government, out of someone's wish. Mostly ukona, yes, out of someone's wish, nontu bo bakiri, ko batikuringa, ko bakuringa, nukwelewa? Nandi mbuga, okay, sheria ni njega and it's a good start, but mbuga in the next three general elections, mbuga no kwithirwa kwina those changes. Mbuga tukurani, katiba iria ukorirwa ni njeru tu, tutiami exhaust. Ni katiba njeru ina, ni ya creatire nandi tu subsidiary legislation inyingi mono, inya antu bateerewa. Kwou pole pole, antu abakurani katiba iria. Mbuga 2027 iria ingi 32. Riu, at least, na no kwithirwa kwina something civilized. But kwina aria kwithirwa kwina a clear cut ja police officers, those ones nandi aria batibatere. Kwina aria nandi inya general body language inya antu bakamenya, muntu ja police officer atumba kwija, antu bara inya ki election ibo bakethirwa betukaragia. Utirigira police officer kana munene wa police officer arungama ambiria kuringa siasa. So kwina aria kwithirwa kwina grey areas, jau cha babe appointed thirikari, indi kwina aria clearly police officers bau batibatere inya ku involve ki politics at all. Yeah. Na tukielekia ki katiba ii ithirite, kana tukwithira, well, ukwithira ukiuga uma no injeru, but does this give politicians chance ya create positions iria tumbikia kwithira tukiuga i reward cia siasa, ya rwangi rumwe rwa siasa ibarethirite baitarirakia bwega nindi, uu twamuyukia ii, tumunenkere ngui, uu twamunenkera ngui. Does it mean ni utumira the constitution wa manipulate to your wish? Tukiambira. Mea siasa is a competition inya, competition tu, it's political competition. Na I think o muntu uria akageria nandi kwithirwa e, nontu urendi kuungwa mkono kuma areas inyingi. Na uria ugacompete na bau bangi. Itwonete i bau beri bakaewa iti biiku, biiku, biiku. Lakini umenya kwirwa kuria, ti agwi sheriene. Muntu uria nwete, acinde kura, na arege kuba. Guti no mbo baikia, bwate MOU, nthiguru netu twira MOU, kuma cia ba Kibaki, cia ba Raila, yani, is more or less like, ni MOU tu igukwira tu i promise, uria tu mpomba kwira, ngakumathira indi ntikum. Yani, ruuju rwakinya kethira ntikumathira, ngagwatu sababu. Kwire mbeca itatonya. Nukwerwa, itatonya itaetera. Uu nandi, no ukura chumbi gutonya. Ciaringwa uramwira nandi ari ndone uu turauga tubu, nkwa appoint ugu na ugu na ugu minister, twatiga antu bangi ome. Kaba bangi inya bo ibatutetherie, batuteijirira. Nandi thirikari iria igafomwa, kaa kira muntu omba uform after acinda, ti jara gukwira, siasa no tiga uti promise muntu. Kou endi, twithirwa tukiuga kwi antu bakurongochania ki siasa, inya in top positions. Uni, I think the last term, second term iji, I think itumite antu bambiria kugia mistrust inene mono. Nontu ugatega most of these people, ugatega inya ki the media, kwithiritwe ii chigwitwa coalition agreements. Uti muntu ugwitikiria atiri mpandikira. Urigwa Kalonzo akiuga, no mwanka umponie gantu kau kaandiki. So I think ke causete moving forward, anyone who can breach, expect magamba jamaingi mono. Inya twatonya ki the new dispensation. If, for example, Kalonzo rejoining Azimio kana another partner, gutonya Kenya Kwanza, for example, muntu amugaruka, expect magamba, nontu ire is a contract. Koguo ukauga no ambirire, no mpere ahadi, kiki na giki. Does this contract give you a leeway ya kumanipulate the constitution kuongela iti bingi? You see, nio katiba is, utiumba kuongera iti. Antu abathithagia tu portfolios. Na kwirwa waigitwe iti inya bibi bia CAS bikwirwa ngai unconstitutional, bitabatire kwithwa birio. Precisely. But ugatega ukona still, antu ibongaira tu nontu bauga bakauga ati restructuring. Nau nio baichithaa na restructuring. But nwije eventually, i politics, ou ukwigua is about interest. Na antu baba bonthe no mwanka baka rewarded bara bari ki campaign team. So, inona uona muntu akigea pressure, ibuchwa gutaura the wage bill kana burden kiri mwananchi, indi muntu aechiura achiuria antu baba bonthe inya bageta. Nona uona nandi kethirwa i political candidates begea pressure kuongera bau ukwigua CAS, ukaigua kwina principal secretary, CAS, ukaigua kwina cabinet secretaries, kwina directors, ugitega the government is so bloated, nandi wage bill iria kethirwa niyo ikwinyiria common mwananchi. Na tukirikia bwambitikiria, nthome SMS ithatu, I think next time you should vie, kenda nyowe twona ciaku inyingi, but kwa Mubundi J, salimia sana Lad and Friends and Leb Municipality finest and our incoming MCA wakili Joel Buria, tuko pamoja, we're proud of him. Mugeni nchamba cietu, Otibore Mangai, the hunter became hunted. Right, Abibi Mana, salimia walimu wa sheria, bukwa inya lecturers. Asbestos. Okay. Am I the student kana? Twi arimu buru. Ari nya we nukumenya sheria. Nkatisha twili tuthatu. Kwa kuwa Weru TV, Francis Gajigi kuma Giaki ya kethia wakiri bau, ni boya sana. Ngi akethira akiwa, Weru TV, okay, salimia sana mwakili wetu, asante kwa hao. Ngi akethira akiwa Elo Weru ni mbali hapa Karumanthi. Salimia Joy sana na umwire twinwe 2022. Congratulations and all the best. May the best candidate win. Kabisa. Lastly, in a nutshell, one of your own, a lawyer, is running for the governor's position. Kiraitu Murungi. And at the same time, one of your very own is running as a deputy governor. Ina burwami. Ata ngavana bara bakurungama, wakili bairi barungami. Aurirwe Mithika yu wakili. Okay, inya deputy, okay. Mithika yu wakili, Kiraitu yu wakili. Kwou ibairi. Okay. Actually, ari ibu, mabu. Okay, who will you support? Atue inya Linturi, inya deputy ki wakili. Inya Linturi tuko ni wakili. Ina urami. Or will make the decision. Utukwona naara ndi ngugine. Utukwona naara ndi ngugine. Lakini bonthe nontu i mawakili, tia twi, Be the best candidate. Actually, tia kwina issue irio, tia kwina issue personal kana mbi. Kio ntukwona campaign iu ikethwa cie. Nya narua kotini. Borisi ibokare o babaingi mono. Lakini ibonere guti na issue irio buru. Exactly. Guti na issue irio buru buru, guti antu bagwitia kuro, uria bakuthuganitie. Joel, mbithigiria nkwe seconds 28. Mukari wa municipality umwire atia as you vie? Mukari wa municipality ya mbwiri bwega nontu bwa support yenu so far. Tukwonania kioneki kia municipality na itukumenya town yetu kana our hub igakura na inya. We are ready for change, na change iu ikaumania na kuhakikisha kithomo gietu gikubua, kuhakikisha infrastructure yetu ni ikari bwega, kuhakikisha aria mama mboga agwitira ngugi mantu jakari bwega, na sheria iria cigwikwa itija kwinyiria akari betu ba municipality. Na ikio gitumi tukugika ba wakili, wakili no ukomba gwita kuraithiria oversight iria on the government, na kuhakikisha itugwitia ngugi ya wakili ku lobby, na uni ndi tayari kubwitiria into kuma ki thirikari iria ikethirwa i in place. Butharimwe. We nukuugite kana ndokwenda? Ari, uyu bado, ankarania na anasiasa. Apparently, one Empress Rita atwira ai agatukwirene twinthe twithire turi in grey. Ii, nkwona. Utigwanirite inya. Ni bwega muthikiri nontu bwa kwithirwa watanirite na batu mwankire tumba kwithira twikinya nkatho na nchene nontu bwa kwithira wina batu na ntuku ya runindi tukethira tukimenya buria mantu yakethira yagita na mbere ndene ya koti. Ara nindi magamba yatu yakethira yakitawa ntuku ya ru. Whatever the outcome, tukethira tukimenya na twakumenyithia. Ni bwega sana, Joel Buria ni wakili na kinya niwe SecGen wa mwakili a ndene kana ruteru, na kinya na kurwira iti kia MCA ndene ya ward ya municipality. Wakili Kiongora nethirite akioneka muno muno kotine ki mantu yegie siasa. Maybe inya in future ya kuwa katiba ikethira i mature 2032, twakona running for a position. Rwara sana nontu bwa kwithira watanirite na batwi. Au ni twithira twigikaira gatanta, bambitikiria riu ringi, nkauga mbitwa wakili Phineas Edu. For now, mbitwa Phineas Imana.